Fini les querelles de marché, les révoltes de misérables, les jérémiades d'affamés. Citoyen Phoebus, surveillez vos mots. Le peuple n'est pas un fardeau, ni un chien qu'on bat à la porte des temples. C'est lui qui bâtit ses murs, remplit ses greniers et défend cette ville. Estelle! Vous devez être la fougueuse Estelle dont on m'entend parler. Pardonne, ma fille. Je n'ai fait qu'exprimer le souci du bien commun, gouverneur. Mais Et puisqu'il faut du sang pour apaiser les rancunes et divertir le peuple, alors c'est moi qui me battrai pour lui. Raphaël, tu es commandant de la Légion. Ce n'est pas ton rôle. Mon rôle est de maintenir l'ordre et de défendre ce qu'il reste d'honneur dans cette cité. Si les dieux veulent un combat, qu'ils le prennent. Si je gagne, Eutrope aura la vie sauve. S'il m'arrive malheur, fort bien. Puisque le peuple aime le spectacle, et pour prouver que ce n'est pas une vengeance personnelle, j'accepte cette proposition. Les règles seront simples. Si tu meurs, Eutrope meurt. Vous transformez la justice en jeu de foi. Non, jeune Estelle. C'est la tradition. Et les traditions font tenir un empire. Que les dieux te gardent, Raphaël. après ce combat, la cité devra changer. Ce n'est pas que pour toi, c'est pour tous ceux qui n'ont plus de voix. Non pour César, non pour les applaudissements, mais pour quelque chose de plus précieux. Pour l'idée que nous sommes les libres, que personne n'a le droit de décider qui vivra ou qui mourra selon l'humeur des puissants. Eutrope a risqué sa vie pour Raphaël, et Raphaël pour Eutrope. À eux deux, n'ont-ils pas prouvé que la justice triomphera toujours? Aujourd'hui, je ne vous demande pas, je vous ordonne, au nom de cette cité et des dieux qui nous regardent, de rendre sa liberté à Eutrope. Car tant qu'il restera un souffle d'homme debout ici, tant qu'un regard se lèvera face à l'injustice, cette ville ne tombera pas. Noble cœur et belles paroles. Mais on ne gouverne pas une cité avec des poèmes. On la gouverne avec des accords, des noms et des balances bien garnies. C'est drôle. J'ai cru voir plus de loyauté dans le bras d'un soldat et le cri d'un vieillard que dans les paroles des notables. Gouverneur, vous êtes sur le point de commettre une faute irréparable. Nous, les grandes familles,
Nous sommes l'ossature de cette cité. Déplaire à la plèbe est un jeu. Déplaire aux élites est un suicide. La cité doit vivre pour tous ses habitants. Pas pour une poignée de marchands ventrus qui détournent les récoltes et laissent mourir les enfants dans les ruelles. Et qui paiera des soldats? Qui financera l'entretien des routes? Qui fera tenir cette ville quand les tribus de Rome se feront lourds? Pas les mendiants hurlants, Caius. Pas ces gueules vides qui crient pour un guignon de pain. Nous seuls. Vous nous tenez donc à la gorge? C'est cela votre loyauté envers Rome? Rome n'est qu'un nom. Libère ce misérable et tu perds ton soutien, gouverneur. Ta légion mourra de faim avant l'hiver, et ta propre fille devra chercher un époux parmi les barbares. Gouverneur Caius Severus Catilius. Que se passe-t-il? Parle! Le port, les entrepôts, le forum des marchands, les casernes de la garde urbaine. Ils sont aux mains des hommes de Fibius. Ses partisans ont pris le